Warahmatullahi wabarakatuh. Ini melainkan tentang sejarah ringkas Kerajaan Batèe Ambang i Gayo Lues disampaikan oleh Saudara Teungku Abdul Samad Ari Pasir, ketepatan beliau ini dari Majelis Adat Kabupaten Gayo Lues. Bismillahirrahmanirrahim. Teubiet adat dari puta almarhum, teubiet hukum dari Syekh Kuala. Jurusan adat oneri keu Sultan Rejeuk teuka keutua. Ingat matur sam peraturan one tetapan sigeuleu rongka. Wilayah Gayo nyoe ateueh pitu keujurun penyusun Iskandar Muda. Sewaktu tujoh tulu keujurun bun ka Aceh Tengah, keujurun sah lantik pertama. Sara bun ku bukit, sara ku beubasan ulôn-ulôn nyang na negara. Gayo Lues nyoe ateueh keujurun Batèe Ambang seluruh blang nyang berkuasa. Keujurun Bambe sara bun ku tanoh alas, aku pulun nas bun keujurun sara. Keujurun Batèe Ambang soe-soe udeureuku keujurun tertinggi menyediakan diri nampung sigala-gala. Asa rami keujurun tugasan keulukok, keujurun nabuk sibayak linga. Sewaktu reujeuek beudel bun keng katim Batèe Ambang yoh sah neumatan kal pitu mata. Wilayah tampur waktu tangani sawah keu serba jadi berkuasa. Keujurun Batèe Ambang langsung lantik perangkat reujeuek opat di bawah noya. Reujeuek geuleu angkat di blang, ikeutu panyang langsung angkat reujeuek reuma. Terus angkat reujeuek bukit, reujeuek gaib, reujeuek keumala derna. Wilayah reujeuek ateueh sawah keuteuramun reujeuek cik pudong bahan pertimbangannya. Keu reujeuek Medan keuneuk jeumah hai kampung Reubeuek keunan bloh nyang lantum hai orang Jawa. Jalan Sutomo nyang akad nikah dekat Petisah Singamaraja. Cabang Arone ranting di kampung Pasir reujeuek tueng bian beuleuneue Pantai Selangka. Ngon surok-urok i perintahan masa penjajahan merebut merdeka. Sewaktu ya uk beuleuneue gu jagong beuleuneue na ruyok meuputéh mata. Beuleuneue rawat meucah i kuret, beuleuneue beuneuh ngon ngeudé i beulanga. Ha. Terus ilantik imam bali umah adat teuweken ketua. Teumpat ni bali ngon iteuntun bali beunaung i Desa Cempa. Ha, terus ilantik kadi musapat ken penasehat nyang hebatnya. Lapisan masyarakat apabila meukeureutok wé tukang godok nyidang peukara. Keujurun Batèe Ambang keujurun tertinggi menyediakan diri nampung sigala-gala. Sarami keujurun tugasan keulukop keujurun nabuk sibayak linga. Meurai lantik hakim leumie, nihé tugasé tukang upacara. Niri tuk kurik nihé tangani Ende Fitri atau Ende Adha. Meurai lantik keujurun blang, urusan pertanian wé berkuasa. Lapisan masyarakat nu keumando turun kumo wé ken ketua. Terima kasih. Inilah sejarah ringkas Kabupaten Gayo Lues masa kerajaan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.